Kanon proektin kabletmesinin lääzımnıı peydalandı o beterä, ani Gagauziyanın seçim kodeksi lääzım cuvap etsin avtonomiyanın ulojeniyasına, nışannadı Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Vladimir Kısa, angısı temsil etti diişilmekleri seçim kodeksinä. O urguladı, ani benzeyän iniţiativa kabledildiydi altıncı çaarışın deputatlarınnan. Все помните, что такое карусели, когда у нас миграция населённых пунктов. Siz hepsiniz aklında tutêrsınız, ne o sallangaç, açan migraţiya bir küüdän başka küüyä hızlı diişer. Neçinki var kandidatlar, angılar, bakmayarak bişeyä, isteerlär seçimnerdä ensemää paraylan ya da başka türlü, yazdırarak insannarı bir küüdän başka küüyä. Ama diil herzaman hepsi olêr, da kandidatın avtoriteti yardım etmeer. Olêr ölä, ani bölä işlär konkurentä yardımcı olêrlar. Bunun için hepsini kanonca lääzım yapmaa. Bıldır iyül ayında ilk okumakta kabledildi kanon proekti seçim kodeksinä diişilmeklerin giriştirmesinnän baalı, da o Gagauziya Halk Topluşunun yuridik komisiyasında bulunêr. Hepsini lääzımnı uura getirmää deyni lääzım diişilmekleri sistemli yapmaa, nışannadı deputat Aleksandr Dülger. То нужно дать чёткое определение административному ресурсу. У нас, кстати, в избирательном кодексе, к сожалению, это нету. По аналогии. Lääzım açık yazmaa, ne o adminresursalar, da var yuridik komisiyanın teklifi taa açıktan bu annamayı belli etmää. Kimseydä olmasın kolaylık onu seçimnerdä kullanmaa, da seçimnär açık, dooru hem hepsi için bir türlü koşullarda geçsinnär. Bunun için teklif ediler yok etmää kararı 2023-üncü yılın iyülün 7-sindän da onu vermää işlettirmeyä. Bu proektä 103 diişilmek var. Это постановление от 7.07.2023 вернуть на доработку тот проект общий, который у нас где-то 103 изменения там. Pek önemni bu kanon proektini kabletmää, ki deputatlar işlemää çeketsinnär da onu taa ii yapsınnar, danıştı kendi kollegalarına Gagauziya Halk Topluşunun başın yardımcısı Georgiy Leyçu. Если мы это сейчас не сделаем, мы потеряем. Eer biz bunu şindi yapmarsaydık, ozaman çok vakıt kaybedecez. Bunun için teklif ediler kayıl olmaa da işlettirmää onu. Вернули на доработку. 57-nci statyasına görä, eer sayıya konularsaydı birkaç kanon proekti, angıları baalı diişilmeklärnän bir türlü kanonda, cuvaplı komisiyanın teklifinä görä var nasıl onnarı bir proektä baalamaa da ikinci okumakta bakmaa, nışannadı deputat Mihail Jelezoglo. Var nasıl bizim komisiyanın gelän oturuşunda onnarı birleştirelim da bakalım, ne soysa faydalı işleri, angılarını var nasıl almaa da şindiki iniţiativaya koymaa. Teklif için çevirmää geeri kanon proektini 2023-üncü yılın iyül ayın 7-sindän hem dä kanon proektini işlettirmää taa islää hepsi deputatlar kendi seslerini verdilär.